rôm chung một niềm to tiết nơi con bên cùng bì rôm chung bụng đọc bí và khó đọc buồn bên cùng bì rôm chung bụng đọc bí khó đọc buồn dựng an tới chưa xùm lê tên mùi chung một niềm xong ơi bố cô đọc nghe bằng ជួយគ្នាសូមបានអរគុណគ្នាចូលសូមពរដល់អ្នកណាដែលមានមានអ្នកចូលសូមពរចុះកុំឲ្យប្រតិកម្មរដ្ឋសាឡាយអាមែនសូមយើងអរគុណបានអធិដ្ឋានជុំគ្នាបេតារាជុំគុំយើងខ្ញុំលើកសរសើរនឹងការរំដោះជុំគុំយើងខ្ញុំអរគុណរស់សម្រាប់អភ័យអិច្ចិតរំហើយជុំគុំយើងខ្ញុំជាកូនរបស់ហើយបន្តទៅនោះរងឲ្យជុំគុំយើងខ្ញុំរស់នៅខាងដីជំនះដែលនាំពោជំនះដែលសូមពោ មានសម្រាប់ទឹកខ្លួនឯងទៅសម្រាប់អ្នកនៅជុំវិញទុំគុំយើងខាងដែរ ទៅតាពិចារណាជាមួយគ្នានៅក្នុងព្រះគម្ពីររ៉ូមថ្មីៗទៅគឺតកតងនឹងសេចក្តីស្រឡាញ់ជាបងប្អូនហើយជាក្រុមគ្រួសារហើយយើងឃើញថាលោកប៉ុលបានបង្កប់ដែលយើងបានពិចារណាជាមួយគ្នាតកតងនឹងការគត់គង់សេចក្តីខ្វះខាតនិងការបម្រើគ្នាទៅវិញទៅមករវាងពុកបរិសុទ្ធបាទនេះគឺជាសេចក្តីស្រឡាញ់រវាងអ្នកជឿនិងអ្នកជឿឬក៏ថាសេចក្តីស្រឡាញ់នៅក្នុងក្រុមគ្រួសារ តែមួយបងប្អូនរួមជំនឿឲ្យយើងស្រឡាញ់គ្នាឲ្យយើងគុតគុំសេចក្តីខ្វះខាតឲ្យយើងបម្រើគ្នាអាមែនបងប្អូនណានៅថ្ងៃនេះយើងនឹងពិចារណាតកតងនឹងសេចក្តីស្រឡាញ់ដែលព្រះបានបង្គាប់ឲ្យយើងរាល់គ្នាធ្វើទៅកាន់លោកីនេះគឺទៅកាន់អ្នកដែលមិនជឿនៅក្នុងបទព្រះគម្ពីរថ្ងៃនេះយើងឃើញថាលោកប៉ុលបង្គាប់ថាចូលសូមពោដល់អ្នកដែលមានមាន ចូលសូមពោចុះកុំឲ្យប្រតិកម្មដាសាឡាចំណងជើងបងព្រះគម្ពីរថ្ងៃនេះមានចំណងជើងថាចូលសូមពោដល់អ្នកណាដែលមានមានអ្នកសូមអរគុណដល់អ្នកអានមួយគ្នាចូលសូមពោដល់អ្នកណាដែលមានមានអ្នកអាមែននៅទីនេះលោកប៉ុលបានបង្គាប់ពីរដងនិយាយថាចូលសូមពោដល់អ្្នកដែលមានមានអ្នកហើយបន្ទាប់មកទៀតគឺ បងប្អូនគេថាចូលសូមពោចុះមានណាគ្រីស្ទានគ្រប់គ្នាត្រូវតែធ្វើការនេះអាមែនបងប្អូនអាមែនបាទលោកពោចូលគ្រីស្ទានគ្រប់គ្នាឆ្លើយតបទៅនឹងអ្នកដែលអត់ទាន់ជឿមិនតែមិនត្រូវដល់អត់ជឿទេអ្នកនោះមានមានដល់ឆ្លើយតបដោយតាមព្រះបន្ទូលព្រះឲ្យយើងសូមពោដល់អ្នកដែលមានមានដល់យើងបងតើបងប្អូន ចូលចិត្តអស់អ្នកដែលមានមានបងប្អូនដែរទេអត់ដល់ជួចចិត្តទេបាទហើយដល់ហើយយើងស្អប់អ្នកដែលមានមានយើងមែនទេយើងចង់ឲ្យអ្នកដែលគិតអាក្រក់មានមានយើងវិនិច្ឆ័យជាជាជោគជ័យជាជារីកចម្រើនជាជាទទួលពរពីព្រះជាម្ចាស់យើងមិនចង់ឃើញអ្នកមានមានយើងជួបការល្អទេយើងទន្ទឹង ចង់ឃើញអ្នកដែលយើងគិតថាអាក្រក់ដែលមានមានយើងនឹងជួបទុក្ខលំបាកហើយវិនិច្ឆ័យហើយយើងថាអូព្រះយើងទីធម៌មែនអានេះជាគំនិតនៃយើងរាល់គ្នាដែលជាគំនិតនៃមនុស្សចាស់ដែលយើងត្រូវតែដោះជឿលោកហោរ៉ាយូណាសនៅក្នុងព្រះគម្ពីរសញ្ញាចាស់ព្រះបានបង្គាប់ឲ្យគាត់ទៅប្រកាសព្រះបន្ទូលហៅពួកនៅទីក្រុងនីនីវេឲ្យត្រៃចិត្ត តែគាត់តែណារគាត់ទៅទីក្រុងតាស៊ីគាត់មិនទៅមូលហេតុអីពីព្រោះពួកនៅក្រុងនីនីវេនឹងគឺជាពួករបស់ពួកជាតិសាសន៍អាសេរីដែលជាតិសាសន៍នោះជាអ្នកដែលចាប់ពួកកូនចៅអ៊ីស្រាអែលធ្វើជាធ្លើយសឹកធ្វើបាបធ្វើទុកបុកម្នេញពួកកូនចៅអ៊ីស្រាអែល តែព្រះបានបង្គាប់ទៅដល់លោកហោរ៉ាយូណាសថាឲ្យទៅប្រកាសព្រះបន្ទូលរបស់ព្រះអង្គឲ្យពួកអ្នកដែលនៅទីក្រុងនីនីវេប្រែចិត្តគាត់អត់ទៅនឹងទេគាត់ទៅបញ្ចាស់គាត់ទៅ
ទីក្រុងមួយមួយផ្លេងឈ្មោះថាទីក្រុងតាសិសហើយយើងឃើញថាមូលហេតុដែលគាត់ទៅនោះគឺគាត់អាចគិតថាប្រកាសថាគាត់ទៅចំពោះទីក្រុងនីនីវេគឺពួកអាសរីនឹងធ្វើបាបធ្វើទុកបុកម្នេញឲ្យអាចសម្រាប់គាត់ដូចជាគេធ្វើកាលពីសម័យមុនគាត់តែគេចាប់ពួកកូនចៅអ៊ីស្រាអែលទៅធ្វើជាឈ្លើហើយអ្វីដែលសំខាន់ទីពីរដែលបង្ហាញនៅក្នុង ការដែលលោកយូណាសអត់ទៅទីក្រុងនីនីវេហើយទៅទីក្រុងតាសិសវិញដោយគាត់ដឹងយ៉ាងច្បាស់ថាព្រះទុំមានពេញដោយសេចក្តីមេត្តាករុណាដល់អ្នកដែលលង់ទូបានគាត់មិនចង់ទៅទីក្រុងនីនីវេទេពីព្រោះគាត់អត់ចង់ឃើញពួកនៅទីក្រុងនីនីវេនឹងប្រែចិត្តហើយទទួលសេចក្តីសង្គ្រោះគាត់រត់ទៅតាមសំពើ ហើយនៅពេលទៅតាមសំពើនៅក្នុងសមុទ្រនោះគឺនិយាយថាមានព្យុះបោកមកហើយគេដឹងមូលហេតុថាយូណាសថាអព្យុះនឹងបោកមកដោយសារគាត់ហើយដោយសារគាត់គាត់ថាព្រះបង្គាប់ឲ្យគាត់ទៅនីនីវេគាត់ទៅតាសិសគាត់រឹកគេពីព្រះបន្ទាប់មកយេស៊ូវថាធ្វើដូចម្តេចដើម្បីឲ្យអព្យុះនឹងស្ងប់ទៅវិញគឺពពកនៅព្យុះខ្លាំងយូណាសគាត់នៅគេនឹងខ្លាយទូបាទហើយពេលគេដាស់គាត់មកគាត់ថាអព្យុះនឹងកើតឡើងដោយសារគាត់ទេ ហើយចឹងដើម្បីជួយនឹងបោះគាត់ចូលទៅក្នុងសមុទ្រទេហើយពេលបោះទៅព្រះបានបង្គាប់ឲ្យមានត្រីមួយយ៉ាងធំលេងយូណាសនៅក្នុងពោះត្រីអស់3យប់3ថ្ងៃរួចមកខ្ជាក់យូណាសនៅដីគោកកយូណាសសារជាថ្មីឲ្យទៅប្រកាសព្រះបន្ទូលព្រះនៅទីក្រុងនីនីវេហើយពេលដែលយូណាសទៅដល់ប្រកាសគាត់ប្រកាសទាំងអត់ពេញចិត្តដែរគាត់ ដល់ប្រកាសក្នុងទីក្រុងថានៅតែ40ថ្ងៃទៀតទេព្រះនឹងបំផ្លាញទីក្រុងនីនីវេនេះហើយហើយក្រោយមកយូណាសថយចេញទៅអង្គុយនៅក្រៅទីក្រុងនីនីវេនេះដែលគាត់អង្គុយមូលហេតុគាត់អង្គុយគាត់អង្គុយចាំមើលថាសារសិទ្ធថ្ងៃទៀតជំនឿពួកនឹងទឹកទីហើយគាត់អង្គុយចាំមើលការអ្វីដែលកើតឡើងដល់ទីក្រុងប៉ុន្តែយើងឃើញថាអ្នកនៅក្នុងទីក្រុងតាំងពី ក្មេងរត់ដល់ចាស់រហូតដល់ស្ដាច់គឺគេបានប្រែចិត្តគេបានលន់ទួបាទគេបានទទួលស្គាល់ពើមកបងគេហើយព្រះមិនបានជំនុំជម្រះដល់ពួកនៅទីក្រុងនីនីវេទេពេលដែលយូណាសអង្គុយនៅខាងក្រៅទីក្រុងនីនីវេនៅទីនោះក្តៅព្រះមិនដែលមានវល្លិមួយដុះមកពាត់គ្របលើក្បាលយូណាសធ្វើឲ្យគាត់ បានទទួលអារម្មណ៍កំសាន្តចិត្តនឹងត្រជាក់ប៉ុន្តែក្នុងពេលបញ្ជប់ក្រោយមកព្រះបានដាស់លើពីដល់កោមួយមកស៊ីបំផ្លាញអាវរនោះអស់ទៅអស់ស្លឹកទៅយូណាស់គាត់ខឹងថាប្រហែលសួរឲ្យទូលបង្គំស្ដាប់តោរអជាមូលហេតុអីគាត់ខឹងខ្លាំងមែនទែនដោយសារគាត់ឃើញពួកនីនីវេនឹងបានទទួលសេចក្តីមេត្តាករុណារបស់ព្រះដែលគាត់រត់តែជាខ្មៅរបស់គាត់ដែលគាត់ជាខ្លាក្រក់ ហើយមួយទៀតគាត់ថាហេតុអីព្រះអង្គទៅជួយឲ្យអ្នកអាក្រក់នឹងថ្ងៃទូលបង្គំនាំអង្គុយនៅក្តារសូម្បីតែវល្លិមួយនឹងក៏ប្រកបដោះយកទៅហើយនៅពេលនោះព្រះបានមានបន្ទូលទៅកាន់យូណាសថាឯងបានអាល័យចំពោះដើមវល្លិដែលឯងមិនបានដាក់ឬធ្វើឲ្យដោះឡើងទេជាដើមដែលដោះឡើងក្នុងមួយយប់ហើយបានមានក្នុងមួយយប់ដូចមានសក់ដូចគ្នានោះដូច្នេះ តើមិនគួរឲ្យអញអាល័យចំពោះក្រុងនីនីវេជាទីក្រុងយ៉ាងធំនេះដែលមានមនុស្សជាង100,000ពីរម៉ឺននាក់ដែលជំពុកអ្នកដែលមិនស្គាល់ស្ដាំមិនស្គាល់ស្វេព្រមទាំងកូនសត្វយ៉ាងច្រើនផងទេគំនិតរបស់យូណាសគឺជាគំនិតរបស់យើងរាល់គ្នាដែលកំពុងមានដែលយើងមានពីមុនមក យើងសុខចិត្តស្ដាប់ជាជាងលឺថាអ្នកដែលមានមានយើងនឹងជោគជ័យហើយទទួលពរនេះនេះអបអរបាទយើងនេះជាគំនិតនៃវិសាលចាស់របស់ព្រះយើងនៅក្នុងព្រះបន្ទូលនៅថ្ងៃនេះរកពលបង្គាប់ថាឲ្យយើងរកមានសូមពរហើយបង្គាប់ពីដល់មានថាជាការដែលយើងត្រូវតែធ្វើហឹកហាត់ក្នុងការធ្វើក្នុងការសូមពរសូមសេចក្តីមេត្តាករុណារបស់ព្រះ ទៅចំពោះអ្នកដែលមានញើសអ្នកដែលអត់ជួយចិត្តយើងជាគ្រីស្ទាន
nẹt đai của bông ta cực khó nẹt đai của bông ta đôi nẹt đai nông nông tì krong nì nì vế đai ạc đai mừng khoa sám mấn khoa thuê nông bền bì mà thai ông bền sư vinh bà miên mật tu dạ bà chanh sổ bọc hồn ọc nè mơ nông bền bì mà thai chùm ní sổ mặt ta đọt ní អ្នកប្រាប់ប្រមាណសេចក្តីដែលខ្លាញ់ទុកមកថាចូលស្រឡាញ់ចិត្តខាងឯងដែលស្អប់ខ្មាំងស្រឡាញ់វិញប៉ុន្តែត្រូវអ្នកថាត្រូវស្រឡាញ់ស្រឡាញ់ស្រឡាញ់ឲ្យពូដល់អ្នកណាដែលប្រតិកថាត្រូវប្រព្រឹត្តល្អនឹងអ្នកណាដែលស្អប់អ្នកគ្រប់គ្នាហើយត្រូវអធិដ្ឋានឲ្យអ្នកណាដែលធ្វើទុកបៀតបៀនដល់អ្នកគ្រប់គ្នាវិញដើម្បីឲ្យបានធ្វើជាកូនរបស់ព្រះវរបិតាអ្នកគ្រប់គ្នាដែលគង់នៅស្ថានសួគ៌ ព្រោះព្រោះព្រោះឲ្យថ្ងៃរបស់ទ្រង់រះឡើងមកគឺទាំងមនុស្សអាក្រក់និងមនុស្សល្អហើយទ្រង់អរអត់មានតែអស់លើកទាំងមនុស្សសុចរិតនិងមនុស្សទុច្ចរិតផងបាត់បើអ្នករាល់គ្នាស្រឡាញ់តែអស់អ្នកណាដែលស្រឡាញ់ដល់ខ្លួននោះតើបានកម្លាំងអ្វីឯពួកអ្នកយកគុណតើគេមិនប្រព្រឹត្តដូចណាតែទេឬអីហើយបើអ្នករាល់គ្នាទាំងអស់តែបងប្អូនអ្នកប៉ុណ្ណោះនោះតើបាន អ្វីខ្លាចគេឯពួកសាសនាទីតើមិនប្រព្រឹត្តដូចគ្នាទេឬអីដូចនេះចូលអ្នករាល់គ្នាបានគ្រប់លក្ខដូចជាព្រះមេត្តានេះដែលគង់នៅស្ថានសួគ៌គ្រប់គ្រប់លក្ខដែរអាមែនយើងឃើញព្រះយេស៊ូវបានសុគតសម្រាប់យើងរាល់គ្នានៅលើជាឆ្កាងយើងរាល់គ្នាជាមួយមានបានជាខ្មាំងសត្រូវរបស់មកជានេះ เบียดเบียนบ่อาเมนบ่าวบ่าวเจ้าประพฤติบ้านของព្រះយើងតន់ព្រះយើងเบียดเบียนព្រះតែព្រះបានចាត់ព្រះរាជបត្រាទ្រង់តែមួយមកសង្កត់ជំនួសយើងរាល់ព្រះបានដល់ប្រគល់ដល់បបអស់ដល់ប្រគល់ដល់យើងម្លេះយើងយ៉ាងម៉េចវិនិច្ឆ័យអាមែនបងប្អូនបើព្រះបានដល់ប្រគល់ដល់ពួកទីក្រុងនីនូវេតាមរយៈយូណាសនោះពួកទីក្រុងនីនូវេវិនិច្ឆ័យ បព្រះបានផ្ដល់ព្រះគុណដល់យើងរាល់គ្នានោះយើងវិនិច្ឆ័យតែព្រះក្នុងពេលដែលយើងទន់របស់ទៀតមានបងប្រឆាំងបងព្រះបានផ្ដល់ព្រះគុណដល់យើងរាល់គ្នាតាមរយៈព្រះអង្គម្ចាស់ព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទយើងឃើញអង្គព្រះគ្រីស្ទមកផែនដីស្ម័គ្រប្រទេសធ្វើទូការទាំងអស់ដើម្បីនាំនៅសេចក្តីសុខដល់យើងរាល់គ្នានៅពេលដែលគេចាប់បង គេមានបងគេរកគ្រឿងសម្រាប់ត្រង់ជាញឹកញាប់ហើយចុងក្រោយគេចាប់បងពេលដែលបងនេះឆេះឆ្កាតាំងនៅជាសល់ចំអកគេមើងគេស្អប់ទៅមាត់ណាគេវាយនឹងរំពាស់វាយនឹងសាតីវាយនឹងរំពាត់ដែលមានបន្លាសាតីដែលមានបន្លាគេបិទមុខបងហើយឲ្យបងទាញមើលថាតើអ្នកណាកំពុងតែវាយបងនៅលើឆេះឆ្កាព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទ កំពុងតែរំទុកពេលទាំងនេះលើជាឆ្កាពួកអាចារ្យផារីស៊ីពួកទាហានទៅទីនោះជេរប្រមាថអូពីថាយ៉ាងម៉េចបើឯងជាព្រះរាជបុត្រានៃព្រះមានជួយចុះពីលើជាឆ្កាមកជួយខ្លួនឯងហើយជួយយើងបងពួកអាចារ្យផារីស៊ីពួកអ្នកដឹកនាំសាសនានៅក្នុងសម័យនោះថាយ៉ាងម៉េចមើលវាជួយសុខរួមដល់គេគ្រប់គ្នាឥឡូវឲ្យវាជួយ សុគ្រោះខ្លួនឯងហើយគេសើចចំអកគេសេអបតាដាក់លើឋានជាស្ដេចនៃសត្វយូដាសត្វអ៊ីសរ៉ាជាការយើងឃើញតែបងរួមទុកវេទនីកំពុងតែរួមទុកនៅលើជាឆ្កាងតាមប្រមាណឆ្លើយតតទៅចំពោះអ្នកដែលទៀតទៀតហើយកំពុងតែធ្វើគុណបងអង្គព្រះស្វីបានអធិដ្ឋានទៅកាន់ព្រះដ៏ជាព្រះបិតាដល់ មានមន្ទូលថាបិតាសូមបាក់ទោសដល់គេបិទគេមិនដឹងថាគេកំពុងធ្វើអ្វីយើងឃើញក្រោយមកពុទ្ធសាសន៍ពុទ្ធជំនុំដំបូងគេដើរតាមគំរូនៃព្រះម្ចាស់ព្រះស្វីលោកស្តេផានគឺជាជនទីពីរដែលគេត្រូវគេសម្លាប់ដោយសារតែដំណឹងល្អបន្ទាប់ពីអង្គព្រះស្វីយើងឃើញ ពេលលើកស្តេផានប្រកាសអំពីអង្គព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទពួកសាសន៍យូដាចោទលោកស្តេផានថាជាអ្នកដែលប្រមាថដល់ព្រះដូចជាគេចោទអង្គព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទហើយគេបាន
châu sùng lắp lúc xe phá nâng đồng thơ nó bê ra cái châu lúc xe phá nâng bàn rốt kê tây ná nó bê nó gọt hơi xử lây luôn rươn thuyền nó bố thăng xuống bài rồi trông hò chẳng tụ tụ quát hay là bê cái châu chúng ta có nó cứ quát nâng bàn thăm xuống bàn tổ càng nhẹ bàn châu quát nâng đồng thơ thì tại quát bàn à thì thàn đầy bê đòi nhiên tụ tụ thà bọc rong cháu xông bọc tụ chụp buộc bằng bờ bạc của bọc kì bọc bật kì nằm đất thay kì cục cục vừa bảo vệ thịt lộ ôn vô cùng lưu tam rõ mới chắc đen dì sư kì đá tam rõ mới chắc đen dì sư kì lộ ôn trong kì thua biết trong kì biết biết phục dũng đá biết biết phục cha phá rơ xí phục nét đất non xa xa nông nông sập mai quát thua ca biết biết đó quát lộ ôn sạc chất tụ tu rôn tục nếu các biết biết trời kiểm viên nhân rung quát, trời kiểm phong cho sinh lập nâng tôn thơ mò, trời kiểm sinh rốt tam, thuyên cổng thai, trời chọc cục ngộng hít, trời kiểm viên nhân rung quát, viên nhân rung quát, trời kiểm chắc nê rinh tê, trời sống bô lịch. Thái, lúc bông mình đã trai to, tớ to nhẹ đàn thư tục biết biết quát tòi, và tịch là dài. Rứ có ác thì tham xô mệt đi, mà cực tích, cực chắc đâm trai. Nghe tỏ như thế, cứ đôi ông bệnh sử dụng bê đại phụ thì hiến mong chắc bê đại phụ trọng đó đai cặp phật tử chịu mà nẹ đọc bọc nên thì hiến lúc cứ ông bệnh sử dụng bà mê mê tu thà và xin chưa bóng xuống bệnh đó chưa bệnh bọc bị đá nụ phụ nẹ tỏ như nên trời vì đi hơi nụ miên kêu đá xa xa nụ mong chắc bác được chân anh chỗ đặt đá tục nóng xong mình chắc có mong đồng bấy xong cửa con mong đồng bay lên xuống cửa đó nhẹ tay miên ba thưa tục miên miên nhẹ tay bạch chan nâng bè thêm khơi nó có vô cùng lưu ta ro mà chắc bè như xuống lý bè chắp cho quát quát chô bạc ca đồng nâng lo ông đi ro mà chắc bè xử lý nóc nông cúc quát bạc ca nóc nông cúc nâng ta xuống bố quát bạc ca nâng ta xuống bố nâng tờ chua mẹ na cắt đói quát bì dê ông đi ro mà chắc bè xử lý trời kiểu viên cho kết vương bác của con tay và con mình ta to thay to của tịch đã sản nhưng khơi ta nâng nâng chung phúc môn việc khơi ta mà ta có nó tôi chỉ biết còn nó hào lộ con oi và cả nâng lo tôi sao nó tí bảo xa để phúc chúng ta khơi ta túc một mình ấy biến biến con tay lộ con ra như mấy còn ạ tình thang sản phẩm chiến sản bằng con đang thưa túc biến biến con ở ban tổ tu sự đầy người ta các bạn nào để bảo học riêng còn xu thay cho mấy còn tư để xu mấy riêng đô ở quan nữa mặt ban sùng cru tại ở chiết sang để bảo quan ban sùng cru tại chiết sang để bảo quan chiết nhận nát cứ cụ nhận ta thừa tục biệt biệt đó riêng Jesus Christ chia cùng ru đo riêng rồi không lục bồ Adithan sầm lấp nhận ta xoay lộp xong lạc quát và xoay lộp nôn đồng năng lọ tới chùa xong lộp nền tỏa ông Chris Pinh nó lươi cho chúng ta thì chết tích đa xa rong ác thị thai xô ca ác tốt và biệt biệt bộ bình đăng xong lạc nền đăng biệt biệt bỏ trúc rong chứ cũng rung đo dưới bỏ tí cũng ôi dưới xong lạc ta mà rõ cũng ôi dưới xong lạc đời xa phong bà giọt cũng ôi dưới xong lạc rơi múc cũng ôi dân sở lãnh tại nhẹ đá chôn chân chê tại xô mọi dân ở riêng sở lãnh đo ọc nhẹ đá biệt biệt mình chôn chân chê phong bạc đồng bây mọi dân ai bằng hai nhằm biên sức đây sở lãnh như nó bọc bằng bệnh đo cụ nhẹ đá cũng không thể biệt biệt chứ hai ở kê mang tập tu bệnh quân nâng sức đây sở lãnh đột nhiên rõ nhẹ đá chôn sở lãnh ta bệnh tập tu bệnh Amen mọi người. Ta cùng luôn nên đó chắc về Jesus Christ. Nếu chưa chúng nói ta bị bác này, chúng ta giờ bị bác, chúng ta sống bài tập gì từ ca nhẹ đá miên miên chứ. Còn ta ngập nông đọc đem tôi được ngày đi thảo dương bậc bác ở dư ảnh thác sô bô ở sô bô chỗ còn tịch ra xa Christian chỉ nhắc nhọc lên kênh dây tha lên khai hãy hai chữ bay khoa, bây giờ thì tiên nhân mình ban hôn nợ ta phải làm tu phải cả cả ăn phải tập con,
đôi chị kia như ta Christian cứ chỉ nhẹ ta stop một cục mà tài chia mà nuôi chút chỉ nhẹ có bọc sân sân chứ ta ta dân cua xoay to đeo đôi mà đấy chứ tha được nông chứng nông đi hai chữ trong cua xa sạch nhiệt bọn lông đẹp bọn bồn cha đừng chia được cả bọn bồn này sân sân ai cũng chứa cũng chứa sân sân ai kì và dân cũng chứa sân sân ai thì chứa bệnh đại bác cũng cao được không sân sân ai cao trên tí mà nút và cũng cao được đúng không tham mê bọn bồn ta dân cua xoay to đeo đôi mà đấy nó bê đẹp nhận nông biến biến gì chưa được sao nè đại kia sầm lan sơn na không vô sao còn ngồi dưới nông kềm tôi nó thay những thang còn óng tịch đa sang bật kê mình đằng dịch đầy một viên đập bật kê mình toan soi kề đập bật chia giang nà thì amen một bốn đối đốc nông tiên trong đi về đại kia ba miền tôi thang phụ nè nơi kinh nến ắt qua đại sáng lưỡi có đại về chiến giang nà thì hai óng kềm sinh ba ngàn thang lai mất đập kê ở đằng thang kê cùng bông tái phư ông ấy kia, đối Stephen Alexander có hai sông Atto, đo kê phong bất kê mặt đằng thay kê của cô ta, phư ông ấy kia, ta dừng cuối thay tóc dừng luôn đấy, dừng cuộc Alexander bài dừng cho nó đấy, Alexander sầm nam nhẹ tiếng luôn, ok, sông đây mấy tai cạn na rock lên sầm nam nhẹ đập biến biến chứ, sông ở đây bằng chui cây man squash đây bật đôi dừng lại, mà ta ta đây là bật đôi dừng lại. Ta nên nhận ra cục phung tại biên biên đo bộ phung đàn tiên. Bật dân chỉ miếng, cục trai to to tịch đã xa lạ. Chùa đầy tháng sau này đến không? Chùa sông bộ, sông ấp tổ, sông ca ấp tổ, sông bèo bằng chân biến luôn. Sông bèo của tiên phô, đo nhận ra cục phung tại biên biên, đo bao lúc miệng bóng bố. Sông bởi kế bằng score đó mà chặt bèo như sức. Hai bà bàn, ba tụ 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 dừng loạn biến lạc. Mùa hai này hai, đặt bệnh ác này nha. Ở dừng loạn biến lạc này lớn, hạt đánh. Làm đến một cứ đập bay những đó sẽ đây sẽ lạnh, mình ca vô chất tục đặt. Mình trông tay nông bóng bồn luôn chùm nữ. Tại tổng đo dùng bay tại ọc nhẹ đá, mình chôn chất dừng. Biết biến chứ. Bởi sai là dừng ta tạm biệt. Nhưng chỉ sự đây sẽ lạnh, nhập đeo bằng một quốc ở dừng bồng hai tự căn. Lúc cây mình kiểu đó. Hãy cả này dân bằng hai cá đó. Đôi bệnh khi mà thấy là lúc dân tổng lọc chứ cô đó quýt bằng hai thì ông bệnh sử dụng để cô nông dân nhỏ quýt thì mình là những mắt tổng lọc đôi chiếc bệnh vua về đàn dân đã trùng lúc lệnh nơi cô thả số tháng xong chăm tháp bệnh sau hai tên nên xung cung nhẹ ta mình chua chất dân amen rồi không? Mình chôn chất bóng bồn. Bóng bồn biết biên bóng bồn được không? Đói xa bóng bồn. Mình chứ không? Còn cái ba. Tôi tu sẽ đến sức rút tham dịa bóng chặt về Đi sức rút. Hãy xôn chát tha. Về xô mình ba. Dương mong phát đánh. Đồng bay sức rút một lúc. Sự chứ đặc kê. Cứ rong dương mong đồng bay xoay rốt nâng sức rút một lúc. Nguyên ba. Hãy. Về sức rút bóng ba một quốc. Đó dương mong nê oi một tó. Thôi cả nhà ai, ta nhà nà chưa muốn biết bác, cứ nhà đá rồi chán nâng bếp. Ta nhà nà đã có chán nâng bếp, cứ ông nhà đá mình chưa lưu ra mà chắc bếp, Giê-xu Christ chia rõ xung cụ. Hai nơi chúng nó nhà mình chưa cho ông lúc, mình trông tay, ông biết nhà đá, mình chưa thoa mà đá thế cứ thay tiền miên nhà đá, mình chưa hết phương tục bọc mình đánh đó, nhà chưa tiền. Được chứ này, đi. Chia ra cả, chúng ta được đẹp bằng một cuộc ở dưới mặt. Xong cổ, đo nghệ đó. Ở kê bàn, tôi tu cổ, kinh cổ này sẽ kết thúc. Tại vì cô chú ai to cho tôi mà đấy. Chúng cô nghệ đã tiên tiên dưới. Chủ an thị than xong. Ô, ôi. Nghệ đó ở bàn, tôi tu cổ một cái bếp. Xong ở bếp, ba bóng pinh luôn chất dưới đó sẽ đến sổ mạng cái bếp. Đầm bầy dưới bàn, xoay to. Đồ chìa rõ mà chạy bếp sẽ đến. Trong bàn cho to bàn. Xong, ở bếp bàn một bình yên đó sẽ đầy sầu lanh. Rồi bọc một bếp đập bầy yên. À, sầu lanh đó. Một lúc, lúc nì. Sầu lanh xong bầy ta. Đó ọc nhẹ ta. Mình chua chật chứ. Tha thua tục biến biến yên. Amen. Amen. Xong dân luôn đâu. Đó sẽ đầy sầu lanh.
mình bé sanh tai trong cô sa bao cô ruộng trồng nước tại tổ cam tổ cây trồng muối hái tổ cam nhặt tai biết biết gì không nào nhìn trơ luôn đôi sợi sợi lá đòn nhặt tai biết biết bật bật luôn sau hai tay mình chui sụp luôn đòn nhặt tai biết biết gì ta mới lo cái này cũng ao dứt với cà rõ xong đấy cà rõ hơn tại trơ luôn không sụp tai kệ nhà nó nên chụp cụ một nó rụt nè tỏ hối dừng ruột nó không lâu cây đang một gất về sao tôi bán tá còn o dừng ruột non hiệp một gất đài chỗ dừng ruột nơi chia quần lư ông cái sư ban em mà tôi thay mấy bà chơi sổng hai nhưng còn lo chân tay mẹ đài chù chật chứ tại bao cô dân ta miền bổng nạc ở ngoài ta miền ở ngoài khóc lại bị kê sạch đây sổ lại đẹp đẹp miền kêu sổng nạc mà luôn luôn Christian đã từng nghe sức đầy sổ lãnh Tam of Christmas đã trung mang sổ lãnh đó mà một cuộc sống với bệnh mang chui dưỡng ở trên mang khai chứ phần lưu đó nhẹ ta sổ hợp hiệp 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 dưỡng một hạt chú sống ở sông tổ đó nhẹ nạ đã tiết yên bằng hợp nhẹ bằng ôn chú sống vô chục công oi tịnh và đạt xa lãnh tại lý dân ảnh thân cho mỗi người thì mỗi xong rồi dân ảnh thân xong rồi chú dân ở nơi đó chỉ nhận ta nôn bộ xong bộ bệnh ôi ai cứ sức đó dân ngọt nên để chỉ cô rõ chỉ nhận ta nôn bộ à bệnh mà vốn hả chỉ nhận ta xong bộ nãy cái xong tôi ngăn bệnh hay bệnh sắp cứ Christian dân rồi được chứ nên có ông xong hả tê dân chỉ nhẹ đàn xôn bố hay nhẹ đàn nó bố xâm rạp một nguồn rụng kia đàn nơi chung với dương mình trông ta nhẹ đàn chua chật dương tế là xôn bèo chua dương ai xôn bố nó bố đó nhẹ đàn biết biên dương còn lại mẹ chìa ca xôn bố ai đàn thì mua để dương ai đàn chung nên tìm biên xôn bèo chua dương miên quên đó sự đầy sử lãnh ta mong bị bèo cứ sự đầy sử lãnh xâm rạp một nguồn rụng kia tìm bấy xong cùng ao dân với ca rõ xong ca rõ lắm rồi xong rồi bây giờ ao dân không sống đáng trong tiền kệ gia lo tam bây giờ tôi biết chúng buộc một một nông trung không bật bây giờ dân trung lõ xong rồi lẽ thế này lõ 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 bán sống đáng trên tí chứ bật dân tỏ xong rồi bố lõ nghiệp bán chẳng ai biết bật thích ai thang chứ mùi kì xong rồi cho tận ân bây giờ tôi được thay ní xong rồi chui dân lõ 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 bạn luôn nơi chỉ nhận đa có ba tên tuổi xong bây giờ mang được lưu sử dụng đa thang chủ nghĩa bây giờ đa tên tuổi nơi một thang xu và tu không như chúng ta cao đó rồi ta bây giờ tuổi nơi khai đi rồi bạn biết bây giờ tuổi ta ở tu không như chúng ta bây giờ xô bố đó nhận là đã biết biết tu một không như chúng ta ở xô bố chồng còn ở tu không như chúng ta tình đã xa lại rồi tu không như chúng ta cao đó tu không như chúng ta chưa biết ba tung không biết trong tay chỉ khai to ta bài của cây ta bài bị sai chắc cứ khai to đôi cùng thân đôi tích đã xa và đo nhận đã biết biết đo nhận đã tung không biết trong mình chôn chân rồi sự mặt đỏ ca đi trên biết tung không biết trong đôi kia rồi tung không biết trong mặt cho chân ta tung không biết trong đôi kia chỉ nhận đã biết biết đó phải trai nâng lo tại tung không biết bè bàn sụp rồi tung không biết trong đôi và đã được biết tung không biết trong tay ca đó xong rồi tung công nghiệp trong bên là mỹ nè là biết biết tung công nghiệp trong xong rồi tung công nghiệp trong bàn ác tinh tha tất cả đó xong rồi lo bàn và tiên bộ xong bộ là nè là biết biết tung công nghiệp trong xong ca ấp tụ xong sự đầy mình ta cả đó nè to nè đá kê mình chôn chặt tung công nghiệp trong đời xa là tung công nghiệp trong ta tan rõ vậy đã hai xong bằng bên tung công nghiệp trong đó nè chỉ vui nên sự đầy sở lãnh nó bằng con rõ để chỉ sự đầy sở lãnh sở đạo nó cũng nè ất rừng một lần rồi xong rồi tụng công nghiệp nhóm ban bằng hai sức đầy sở lãnh nhưng tất cả mong bồ rụt chứng nữ hai tổng cảm nét đa tuần chứ hai chứ biết sao hỏi tụng công nghiệp nhóm biết ai kết sức miên sống ba đọc hiệp sở lãnh đo mẹ ta biết biên là tụng công nghiệp nhóm hay ác đi tháng này xô bồ sở lãnh mẹ to được hoàn tại bây giờ chứ bây giờ tụng công nghiệp nhóm trời cao không xong rồi ôi tụng công nghiệp nhóm nào mà nè thưa ca rõ xong nâng ca rõ đại kiến thưa mô chú quân tụng công nghiệp nhóm đó như là tại xong rồi tụng công nghiệp nhóm ban miền group tiền ca lo bạn xoay to group tiền ca lo đo nhận ta biết biết đo nhận định
mình chôn chặt tung công việc trong đó bệ đá sông bia vĩnh yên bao sấp mặt nước ngon mai ba bao quanh tung công việc trong đó nên này thế này nên đây sẽ lại có con đó chui tung công việc trong đó này bạn run ơi bạn trai to từ nơi mẹ đặt yên biên tung công việc trong đôi bao việc như sông bia xong rồi tung công việc trong khá chỉ mẹ đặt non phố sầm đáp bao bồn ruột chân nướng sầm đáp bao bồn trong cô xa đã toàn chứ sầm đáp chẳng có mẹ đặt biết biên là tung công việc trong phòng ở tung cục việc trong đó miền và miền sa mạc miền bắc tây bắc, ở quân quan sát đem tôi tới đây đi, tung cục sa mạc than, sôm nước nóng miền bắc chả, vì Giêsu Christ. Amen. Miền sông thoái sơn riêng đò à bè, như vậy miền sông bè mai có tiên cô và lúc nhận bao cô đó miền cục cục miền ta hiện đem tôi tới đây đi, miền sông đem tôi tới đây đi, mình chui dưới mặt bao bao ta cùng nói tha tê và bỏ cùng. អរគុណព្រះជាម្ចាស់បើសិនជាលោកអ្នកបងប្អូនរាល់គ្នាបានរៀបចំប្រាក់ដង្វាយបងប្អូនអាចថ្វាយនៅតាមលេខកងធនាគារដែលមានការឡាយតនក្នុងពេជ្របងប្អូនយើងបងប្អូនក៏អាចថ្វាយនៅទីនេះតបផងដែរបងប្អូនដែលចូលរួមតយើងក៏មានដំណឹងផ្សេងៗដែលមានប្រកាសជូនដល់លោកអ្នកបងប្អូនទាំងអស់គ្នាផងដែរយើងបន្តថ្វាយបង្គំអនឡាញនេះដោយសារតែជំងឺខូវីដការឡើងនៅតែបន្តការឡើងដូច្នេះយើងដឹងថាយើងអាចជួបជុំគ្នាថ្វាយបង្គំតទៅអស់គ្នាវិញនៅពេលណាទេហើយពេលណាបានដំណឹងពេលណាបានធូរស្រាលខ្ញុំនឹងជម្រាបដល់បងប្អូនរាល់គ្នាសូមយើងបានបន្តអធិដ្ឋានសម្រាប់ប្រទេសកូរ៉េប្រជាជនកូរ៉េហើយជាពិសេសផងដែរសម្រាប់ប្រទេសកម្ពុជារបស់ពួកយើងផងដែរទាំងប្រទេសផ្សេងៗទៀតដែលមានការឆ្លងរាលដាលកាន់តែខ្លាំងណាស់ដូចជានៅប្រទេសថៃជាដើមផងដែរសូមយើងសូមសេចក្តីមេត្តាករុណារបស់បងប្រេះសម្រាប់មនុស្សគ្រប់ជាតិសាសន៍ទាំងអស់សម្ពងបានអត់ទុំឲ្យសម្ពងបានដល់ប្រគុណបងផងរាល់បាក់ហើយសម្រាប់ថ្នាក់រៀនកុំព្យូទ័រគឺនៅតែបន្តរៀនដូច្នេះបងប្អូនគិតថាបងប្អូនអាចរៀនបានបាទនៅម៉ោង3ដល់ម៉ោង5ល្ងាចនៅបណ្ដាល័យកន្លែងផ្លាំគុំសម្រាប់ពុកម៉ាដែលបងប្អូនឆ្លត់ទៅហើយអញ្ចឹងបងប្អូនអាចបន្តទៅរៀនបានប៉ុន្តែបើសិនជាបងប្អូនគិតថាការដែលចេញមកក្រៅប្រឈមមុខនឹងការឆ្លងជំងឺជាដើមហើយបងប្អូនសម្រាប់ក៏មិនជាអ្វីដែរបាទខ្ញុំបានទទួលឆ្នាំតម្លាក់សត្វល្អិតពីខាងព្រះវិហារសេចក្តីស្រឡាញ់ដើមតាមដែលគ្រូពង្រៀនបានសុខឿនក៏បានខ្ញុំមកមាន30អស់ហើយឆ្នាំតម្លាក់សត្វល្អិតនោះទៅជួយបងប្អូនត្រូវការសូមបានប្រាប់មកខ្ញុំហើយខ្ញុំនឹងយកមកសម្រាប់បងប្អូនរាល់គ្នានៅព្រះវិហារតំណងបាទថ្ងៃនេះខ្ញុំបានយកមកបងប្អូនតែគាត់ជួយបងប្អូនត្រូវការសម្បានប្រាប់ខ្ញុំហើយខ្ញុំនឹងយកមកទុកនៅព្រះវិហារបងប្អូនអាចយកដើម្បីប្រាប់បាទអរគុណព្រះជាម្ចាស់លោកអ្នកបងប្អូនតតនេះយើងនឹងសរសើរដំណការដល់ព្រះជាម្ចាស់បាទសរសើរដំណការសម្រាប់ការថ្វាយបង្គំរបស់ខ្ញុំយើងនៅថ្ងៃអាទិត្យនេះតាមចុងក្រោយជំនួសនេះសូមបងប្អូនអរគុណបានត្រួតជួលឡើងយើងបានសរសើរដំណការរបស់ព្រះសូមយើងបានចាប់ដើម